Dicen los pescadores de Puerto Mareado que cuando la luna se llena y el mar no hace ruido es porque ella está despierta. No es la sirena de los cuentos, no canta con voz dulce ni peina su cabello en rocas soleadas. Esta tiene ojos negros como abismos y dientes afilados como cuchillos de coral. Y no busca amor, busca cabezas. Los viejos del pueblo aseguran que aparece solo cuando un hombre se queda dormido en la orilla del mar. No importa si es pescador, turista o borracho perdido después de una fiesta. Si respira cerca del agua, ella lo huele. Y entonces sale. Primero se arrastra por la espuma como una anguila. Luego se le acerca despacio como una amante. Y cuando está junto a su oído, le canta, pero no una canción. Le canta su muerte. Nadie sobrevive para contar cómo lo hace. Solo quedan las huellas y las cabezas. Cada tanto la marea amanece revuelta, trayendo consigo un cuerpo decapitado, a veces con los ojos aún abiertos, a veces con una sonrisa borracha congelada en el rostro, y siempre, siempre, con una rosa negra en el pecho. Los forenses culpan a tiburones, pero los del pueblo saben. Los del pueblo han visto la espuma teñida de rojo. Los del pueblo escuchan el canto cuando el viento viene del mar. Y tú, si alguna vez vas a Puerto Mareado, nunca duermas junto a las olas, no importa cuán cansado o ebrio estés, porque ella no perdona, ella colecciona. Y si te toca a ti, tu cabeza será la próxima flor flotando al amanecer.